Kipan ding tai. Hello, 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 lawi leh paite haw. Tuzan hi hun sawt a pat la la sa sek Suapi Pau a la sak pat a chun a tangval nalai a, Francis Mimin tawh pre-plan le hilo. Tuni khan ka call a, live stream reaction bawl i ti, la video lui kha ka ti. Aman le hung noppi a hung join ding ei tu hi. Neucha vak ngâk leu chun maw, la sak thiam ma ma khat ahi. A la min chu reaction ka hung bawl khawm ding uh hi, ama la a la sak Best Friend ti. A ngai kha lote'n le la ngai unlang, a link le moderator te'n a lemchâng ai leh a link kha chat box ah hung pian tin u. Zia khel ah chun streaming ka channel a la subscribe nailo la um ua le lungsiat in subscribe ei la mêk piak unlang. Tu hi video en la la um ua ahile like button kha ei la mêk piak unlang chun, guest pa tuni mikhual Francis hung lut ma in a link hi lungsiat in ei la share piak dingin ka hung don e. Hello. Hello, hello. La he thei a? Ka he thei tai, la he thei maw min? Earpiece ka tua kha he theilo lem ka ti. E, dan a kha he theilo e. Tu'hin ka vak live stream kipan tai aw. Ka la lut tai. Ka test kit diam? I dan leh en le hin a go hung dungzui in maw. Awle, awle. Ale, viewers te, tun tak ah i guest ding uh leh Francis Mimin ahi a, ama hi la sa thiam khat ahi. Francis, welcome to the channel. Hi, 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 hi. Dam maw? Dam e, nang la, la dam nai maw? Dam zel ti ti dan ahi Pathian jal. Pre-plan le umlo a, tuni tak ah nangma own video reaction ding ah ka hung chialna lei nop piak ah ka kipâk e. Kipâk um e, kei le ka kipâk e. Zia la hi ka la ngainop ma ma khat ahi. Ka lungthim a hung kilang vul vul a tangval lai. Nang le ngai le chin la tangval lai geldok inla ka ti. Hiziak chu ka hung request le le na nop piak a. Tangval hi. FHL Production in ka ngâk la ta e, virtual hug, virtual hug, virtual hug a hung ti ka. FHL Production in aw. Nang fans te hi nau. The Obedient People in le kipan hak ta na e ti, cigarettes plus denims in ka he thei nau a ti. The Obedient People in wow, big fan ti chu. Dawnhu au la lawite hi nau. FHL Production, The Obedient People. Nitâk pha from Cherubim Mobile Production. Yes, yes, very much. Ale, a la siam zia zia u la. I reaction ma ang in, a ente kha tu hi eight watching e hung um zel in ka gingcha. A hung ente'n question dot nop la nei le la dot thei Francis Mimin hi maw. Bang thu le le open e. Chun, hun sau talua ki hung holim man lo ding ahi. Ama video reaction hung bawl ding ka hi ua. Reaction i bawl man ka la dot nop khat a, question pakhat pani dotna nei ka. La lemchâng le maw, Francis. Pu Francis ti le hin hung dik zaw na e. Tu hi pu ei ta. Ama hi tangval la sak thiam ma ma la hi dungzui a, mi lak tak khat ahi ziakin tu hin pu suak ta hi. Tangvalte, lawite chu ei la nusia ta hi chu. Ahileh, la la sakna hi kum bangzat vel ahi ta diam? La kum bangzat vel a pat lai la la sak pat ahi diam? Ka la sak patna, biakin i ti vel ahilo leh village function vel vak ti mai ta i tin. Vel ka sak patna hi chu 2001 2 vel khai din ka gingcha. Aw, sawt ta chu la maw. Zia khan nang hi kum bangzat la hi ta diam? Vel mi la hi ta diam? Zia vel kha chu kum School kai lai ta ding hi maw? 13, 14 lap tuam hi mai thei maw. A hoi ma ma e. A leh vocal training ti haw hi la la nei kha diam? Vocal training hi chu ka nei kha pua, a ti mai ka tin. Hilele, vak gen sa vak len maw neucha. Thingtâng a um a la ki hi, lo kuanna lampi ti vel, ban ah naupang cha kum 13, 14 vel ah la pawl vel ah la kipang ah, puitute kithuapina ziak vel ah maw, neu khat a la kisa thei ti di dan hi mai na. A leh tu lai tak ah hin la umna mun leh la family neu khat la hung gen piak thei diam? Keu hi inkuan zi leh chate lo ah hin panga ka la hi ua, unau pianpi pani ka nei a. Ka chung ah numei khat ahi, ka nuai pawsal khat. Chun nu leh pa tawh. Tu'hin ka zi hi Anjali Nenei ahi, ama hile la sa lui khat a la hi, Zaila Oi. Vaiphei Idol ah khan le la pang a, top 20 tiang kha la tung kha hi. Ama hi tawh Pathian malsawmna cha ni ka nei u. Ka u, kei chung a nu tawh, ka nuai a pa tawh, Lamka ka um lai tawh hi, nu leh pa chu Phaipheng ka khua ah a um u, ti hin thingtâng tawh phai dung kop nalai ta di kau hi. Kipak um ei, Pathian malsawmna le la dong a. Ahileh Anjali chu la lawinu min ahileh, Anjali ti la hile a la um in ka he. Nang sak ma ma i zing diu a. Anjali kei sa kei puai. Mi min hi la sa tam thim a maw. Nang sak chu hi na ka. TH mi min ahi maw. Anjali album haw pa ka zawl pa hi. Ama Thingkeu te hi maw. A leh zia Anjali chu la lawinu kiphuahkhumna chu hi a la hi zing diu. Hilo, hilo dan ai. Kei chun la lak talua mi nungak hoisak hi kichan ziang hin la ka ti. Anyway, ka vak kong tawh e. Ahileh, tulai hin la sa zing e la hi. Pathian jal a chu ei ngaina um le chu kisa zel tho ma ti ding dan ahi chuleh lai khum sak ut, ei ngaina la zia lai sak piak o ti a um leh kikhum zel tho ma. Le, khutilo a chu nangma'n personal project a neilo. Personal project ti lam pang hi vak gen leng kei tulai ka chiapi dan hi naupang cha ki le le, ei sâng a naupang zaw la sak lam a la lunglut haw, neukhat lampi kawkmu theina i kha leh ti ka ngaituana hi zaw. Tuin le project dan in kei u veng ti mai tin Phailian lam ah naupang cha cha promising ma ma khenkhat hoi album bawlpi di ka ti la pathum vel khum zo ta. Chu lockdown ziak ahi kichia zom thei nai pua. Ti haw vel chu buaipi ei tangpi mai. Chun project khat vak gen mai mai leng, Pastor Mang Thomas in Pathian la khat a siam zia chu, tu hi a video ngaitua lai tak zia chu hi mai keima personal a chu ma. Nang a chuam maw maw nang la phuak ti, la phuak la la nei kha e nang hin. Pathian jal a chu la hi chu 10 official tak ah kikhumdok MP3 a ki release hi chu a leng in. Tu tiang ka record dan chu 92 vel ahi maw. A tam ta chu la maw. Ahileh, tu zan a hin moderator te khan lungsiat tak in ka moderator pa khan, Aurora Official khan a fel ma ma, lungsiat in i chat box khan, vaikhonung tak leh hung ente a di chat box khan, i best friend ti la kha Francis mi min a kha la mu zaw ahileh, i hung pin piak dingin ka hung don e. Ahileh, Francis, YouTube channel hi nang le la nei in ka hi. A channel min kha lei gen piak thei diam? Keima personal a, keima min chat a hin vang chu ka siam pua. Le, i gen tâksa gual ah i nam sung hi, ei sâng a masa zaw, la sa thiam, la phuak thiam khenkhat haw musician hitaleh, a chanchin helo mangthai mai ding mi tamtak um hi puangnatna ka nei ziak a khan Vaiphei Celebrities Corner Official ti kha ka la siam ah, zia kha document di dan in, interview nate khenkhat ahilo ahileh biography ti dan, biodata ka siam sek a, zaw vel kha ka kaikhawm ah kibawl sek ahi. Hilele, technical lam ah buaina ahilo ahileh, equipment saw a kinei hoi thei nailo ziakin doi gual tak kichia thei nailo maw. A min keima etkol chu vak ti ding ah chu Vaiphei Celebrities Corner Official. Ok, ok. Zia kha, a moderator te khan le, a thei ahileh Vaiphei Celebrities Official maw. Vaiphei Celebrities Corner Official kha a point hin a hung tick piak inlang, bang hem ti a like kha lo a la um ua ahileh, a subscribe te'n a la subscribe na ding uh. Ahileh zia la siam pen chu kum bangzat ahi ta diam? Kum 2018 October kha kisiam in ka he. Ahileh nang la ginchâk gual a hin zia YouTube la siam chu a subscribers hi ei mi a, a tângpi chu, zia chu Vaiphei a hi zing ahi maw. La het dan la mu dan a social networking i mat dan uh, YouTube channel haw, YouTube haw i et dan uh, mi la mu dan khangthakte Vaiphei te'n YouTube a mu dungzui a nang la channel chun subscribers hi nei zo in la he? Neukhat vak kai kawi leng. Zia chungchâng hi, nidang kum ni kum thum masang sâng khan chu khangto lam i manaw a, kitawsawt dan le i thiam tau ka ti nuam hitaleh le, neukhat i siam phat ding um nalai in ka koi a. Bang lam pang deu a? I nam population a bik in, pau chuam dang haw chu, suapi sanggam i pu ti nailo in, ken ka let dan ah chun Vaiphei pau thaw bik a ding ahi, bang hem artist te, la phuak thiam la sa thiam hi vak focus deu le hin, chun lemchan thiam i tite haw hi platform kineilo talua ahi ziak khan a la kisiam ahi, subscriber lam haw le kei chu kinêm sâng mawng mawng lo ka la hi. Ziak ah chun niam ka sa puai ka ti nuam a, zia chungchâng hin. A ziak chu, naupang cha leng le kum 20 phial, zia lam pang hi, i nam sung ah la kimangcha ta sam i hi ziak khan, a kihechil tho a ti mai hitin. Kinêm sâng lo ka hi, ka kinep khial. Tuin le two point something vel chu hung kipha to ta. Content le hoilo bik a, ziak chu document ding ah kibawl ahi ti, mi at nop thei zawng ti ah va kibawl leilo hi ziak khan maw. Ginchâk khial in vang chu ka kinep khial ahi ma ma. I kitawsawt thiam ua sâng kitawsawt zaw leu hin, tun Cherubim Mobile Production ma content a hoi thei khop mai a, mi a gual kinei tho. Chun Vaiphei Celebrities Corner subscriber zosia'n le Zetak Channel, Cherubim Mobile Production a la subscribe dingin le ka hung gen ahi e. I kitawsawt uh poimaw hi. Tu'hin screen a hin en leu chun ka hung tâkdaw hi. Aurora Official moderator pa'n hung tâkdaw hi. Lawite, Francis mi min in nam ngainatna ziak ah biography ti haw vaikhaw nung le le i hung matchâk thei di a la mang lo a maw, a hiat zingna ding ah i thil haw collection a bawlna, documentation type a mat ahi. Zia hi Vaiphei Celebrities Corner Official ti hi a, subscribe nailote'n lungsiat tak in subscribe kha a la hit piak a, notification kha all ah a la koi dingin ka hung dotpi tak zet ahi. Kei hi chu ka hileh YouTuber mawng le ka hi pua, hun awng ka nei ta hileh ka lût zeu zeu ah, subscriber hile ka hau pua, expect le ka expect pua. Ka la patna hi chu a sawt ta, 2013 lam kha hi ta, hile le kum thum dan ahi ka content hi pakhat vel a la pawt sek a, ka lung hi a la lût bêk bêk lo le le tun lockdown a hung a, midang dang et haw hi et leh en le kibawl thei ne ti kha hi ziak khan ka bawl ziang e. Ziakchun thil tam kha ka gel pua, ken le nang gel gual ah chun subscribers hi hau hile ka kiniam pua, hile le thil bawlna hi i chipi nam khat, u le nau, nu leh pa hina dungzui ah, a tu a la thiltute'n le lei sawmdawl theinau, lei kithuapi theinau chu subscribe lei bawl piak ua, like lei bawl piak ua, share lei bawl piak uh hin keu â ding ah le thil kipâk um tak ahi ti hi lei la hiatpi ding un ka hung doi, ei la bawlpi thei uh ahileh ei la bawlpi dingin ka hung chialnau ahi. I gen gual ah chun zia hi comment khat hung lût kit a, Moinafi Vaiphei. La nang screen ah chun hung dawk e min? Hung dawk e. Vak sim eng tia nang la mu thei leh. Live ah la pakhat bêk hung sak piak thei leh Pu Francis chun ngai ut a um ne. Bangtin la dawng u diam? A hul sing seng a sak ing di dan ai diam maw? A hul sing seng a. Best friend hi a lui tâk ziak le hintin zia channel ahi, zia hi ka moderator pa hin best friend kha bang channel ki upload ahi ka hawl leh ka mu zo puai. A channel kha Pu Francis mi min khan hung gen leh phan pin ngal ding ah. Ken hung gen zing ing ka tin. Kei screen ahi um in ka hi. Khovaiphei.com te ahileh kilawm. Khovaiphei Official. Khovaiphei Official te ahin a um hi. .com zaw kha ka ti, official zaw kha. Official, Khovaiphei Official te a kha. Zia kha hung pin piak le chin. Watching hi nine watching hi char char ahi dan a pat khan a watching hi tam deu lo. Lungsiat tak in nine watching te khan 20 bêk vak shooting hi tiu e. Share pi sau sau aw. A thei thei nan. La lemchâng dan dungzui in vak kithua sau sau hi tiu. Comment khat hung sim ka, hung tâkdok ka la sim dingin. A nal tai. Ka he puai, FHL Production hi nungak khat tawh ahi zing diam. A mêl a hoi ta loi, hung star ma ma, a fans hoi tak ma ma khat chu hin le. Ahileh, hun sau thim ziang ta, video hi react ziang hi te aw le. Ale, ale. La doidan tak ah hung react tin nang kei chu hung host ka tin tu. FHL Production pa kum e. I vak react ma neu khat, tu ah Khovaiphei Official kha maw. Neu khat ka vak gen u ta. A la het sawn kha ku le le kipâk thu a ziak chu, khovaiphei.com, FB group leh WhatsApp i tite a lenkoltute A diak in vak mention leng, a leng un mention thei kileng le, U John Suantak ahi, U Mang Thomas tite haw leh a lawite hi ua. Media line hi la masa ua, zia la haw bang a kimu kit ta diam le i lungkham lai aman ti hin, hoi tak in ei la koi lut, ei la chat lut piak u maw. Tu tiang a la um a. Amau bik chung in le kipâk thu keima mimal in ka gen a. Chuleh zia lam pang a la thu lam pang leh la chungchâng ah haw chu dan lam leh maw reaction bawl lam leh gen theina din ka koi a. Khawvaiphei.com, Khawvaiphei official te chung in kipâk thu keima mimal bik in le ka gen a. La aw ka he thei puai. Thiltute khan lungsiat tak in like a la bawl piak in, share ei la bawl piak zel un lang ti chu ka hung don kit ei. Tu'hin direct ah reaction in lut tiu. La react nop phat leh gen ding la nei phat leh hung hil lechin maw, a video hung post in ka ti. A hoi, a hoi tuak e. Ngai in he thim lo ka thim thu lel cheng, gual le paite le a he thim pua. Nang lungsiat ka chan hi, lunggu ka ngai pul do a na. Zia nungak lam a tu hi kua hi e, model nu hi? Ka het khial lo leh zia a last lam a la kichai a kha kizik hi ding ka gingcha. Ken chu ka he chat pua ziak chu, BNB, BNB te lawite hi Imphal base ah lawite hi ua. Vak gen ngal mai ka tin, ka kihe thei nai maw? Kihe thei, kihe thei. Ka het khial lo le lam sau le Bel North Band kai ding ka gingcha, New Lambulane ah. Lawite ka het, ka mention khâk lo um leh le Malsawm Luko hi, N Samuel, tu ah Vahui TV a hung comment chet un ka he, Vahui TV proprietor, owner ti mai hitin, Thangmohan ahi, amau lawi malatna, kei le mi ei het le lo. Zia lai la bawlsak ua zia album ti mai tin, Anglaipuam album hi. 2011-12 lak kha hin ka he. Imphal ah Gohau Studio ah va kichia suk sek in, va kikhum sek. Zia album a la chengcheng hile kihet khial lo leh ni khat ah kikhum chai ahi. Ti gual kha pan ei la lâkpi ua, a shooting lam pang hile kei khatvei le buai kha lo, ama'n ti kha la buaipi ua. Zia tiang hung tu tu, min amau zal liu liu le min tuni tiang ei het hin ka he. Tu ah la hung dotna actress nu hi ken shooting na kha ka la ki involve kha lo zia khan a la helo kha chet ka hi. Actress nu video hi nang pang lo mawng mawng lei chu maw? I pang kha lo. Ama'n a shoot chai ua zia kha a hong ding ah khan ei ko u maw. Lawite fel khop mai u. Vahui TV tu la hung gen gual a tangval Thangmohan etkolna nuai a um hi a fel ma ma ama hile. Shout out, ka shout out a lunghel sak in best friend na chu ama hi tawh le ki connect ma ma ding ahi. Chun, riat kit mang in hi vak sim le chin. A aw chu a sexy ne. Kipak um e, The Obedient People. Kipak um e. Tangval lai maw. Zia tak ah hin a link ah hin lawite haw reaction chiapi to zel ding hi hung sutan leng. Aurora Official Moderator pa'n a hung piakna link hi sim le chun uh. Zia pen hi ahi link, lungsiat in a la like piak chiat hitiu ti ei, best friend a kha hin ka bawl hi. Chun, ama official channel le comment box ah kipia Vaiphei Celebrities Corner kha lungsiat tak in a like nailote'n le la like un lang subscribe le la bawlpiak dingin a vêl in ka hung gen kit hi. Chun, reaction na chu hung lut kit ing ka. Aw, khel chun Vahui TV in, wow, sound chu wow mai, thank you very much, Vahui TV. Thank you. Ngai in he thim lo ka thim thu lel cheng, gual le pai ti le a he thim pua. Nang lungsiat ka chan hi, lunggu ka ngai puldo a na. Ka thinlung in a thuk zo pua. Suilung lai gu ka mit. Zia la sakna lai tak hi hung dong leng. Lutna hi powerful ka sa. Ahin bang le express nopna chet hem a gen le chin ka nop ma. Ka thinlung in la hung tina hi maw. I bang bang a power la hung piak la hung nawna hi bang ziak, ka ti hi la sak khawk khawk hem normal sâng ahi. Zia chu ka hung dawn u man. Nal la sa him him e nang. Ken chu hung comment di ka hi dan tak leh tu'hin comment nai pua'ng ka. Ka chan hi tina lai tak a live a hung sak sakte ti chu aw. Ka chan hi tina lai tak. Lunghel le a um a. Zia hi a la hi la sak, a bul lam ah ka gen gual kha vocal training la lo a ti hi, latrine singer i ti diam tu le, tawh la tak in va gen le, khawlai singer vel, tawh zia gual dinmun a la kitung kha, la sak dan bang gual ahile technical lam himhim bangma la kithiam lo ahi. A la kai bawl pa hi ka gen khial lo, ka gen khial le lei ngaithiam tin, la phuak pa Lukoi, a kai hi N Samuel, zia album ah ka sakpi pa hin a bawl hin ka he. A la kai hi bawl fu ma ma ua, kei sak di chi tak in a la bawl kha ua, a zia lai hun hi tawh gen maw. Ama a sample ei piak dan dan ua ka la sak ahi. Ka khum lai u, recording ka bawl lai u khan, zia tak lai tak kha punching la piak di ahilo ahileh zia tak kha la aw zia gual la bawl di ti haw kha i la gen u, a la kisa mai hi. Ei le studio ah lai khum i lut masakna lawi tak a la hi ziak khan a ki senior lo khop mai. Amau ei ti ti dan a la kisa mai dan hi na. A nal e, ken chu hung gen leng, nal ka sak ziak a ka hung dot hi a punchy maw. Ka ti chu, ti va zoi del dul lo, kei doi chi chi chu hi khatvei hung ngai kit ka aw. Nang lungsiat ka chan hi, lunggu ka ngai puldo a na. Tak lai tak hi. Ka thinlung in a thuk zo pua. Suilung lai gu ka mitthla la chang zing e. Gen ngam lo leu ngam lo best friend i hi ziakin ka lungsiat a sel gu zo lo pi. La sing a thim tu khau bangin ka hung sut aw ngai nu. A la hin nang hi a khoi kha tho a la la kihe zia hun lai khan. Thiam thiam lo lam chu thu chuam in um ta leh. La him him kei ka la ngaidan ah chun i sak phat hi en ki feel thei leh. A ziak chu a phuaktute'n a thu a la phuak dan hi, a thu hi ken ka ngaitua sek a la him him. Ei a ding ah kichan lo leh lunglut tai sak a ha kha. Ken le feel tak ah ka la sak tho hin ka kihe maw, zia la hawi le. Hile le, ka gen gual kha tui vak ngai le chu, tui thiam bik tai tina lam le lo in a vocal lam hi chu neu khat kivat ma ma tui ngaitua dan tawh. Tu a sa thak kit leng ti ei lunggel dan tawh neu khat a la kivat deu hile le, ka lung a tung hi. Chuleh ka sak lai le feel ma ma tho maw. Ti dan ahi. A thunawn pat in hung ngai zo kit ti aw. Zia hi Mawi Na Fi, Vaiphei. Wow. Zia la sa hi Pu Francis mi min maw. A video pa kho hem ka la ti zing a chu. Ka la ti zing a chu la thiam na e, a ti e. Thank you, thank you, Mawi. Ka thinlung hi live. La mi na he ka thinlung hi live hi. Ka thinlung in a thuk zo puai tina lak chu live. Oh, oh, oh. Dan le la hung live na di ti dan u hi na. A ban. Come on. Best friend i hi ziakin ka lungsim a seng ku zo lo pi. La sing a thim tu khau bang in ka hung sut aw ngai nu. Tong na mau bang ei la sa no. A music le hoi e, i tak lai tak chu. Luma le la ni ka geldok chang i. Mun khat, mun khat ka vak comment vak aw dan a. A musician hi U Gohau ahi maw. A kihe thei nai maw ko? I kihe thei. Tu a, a solo na, a music, a guitar solo na pen kha maw. Le neu khat tak kha nal ka sakna zi music hi. A lai le U Gohau style ma ma hin ka he a music hi maw. Chu le kituak ka sa. Zia khi bang he, a la sapa chu thu chuam in vak um ta leh, a la kituak kha tawl tawl ti dei diam. Hin ka he, ama le, ama chu in le kipâkna thu a la het khâk leh, zia video a let khâk ai leh, kipâk um ka sa khop mai a. Nal ka sakna ma ma chu riff a hung lâkna, a lead na kha maw. Tak lai tak kha kituak ka sa khop mai kha vei vak ngai thak le chun, nang le chu tam veipi ngai mai thei le hi. Ken hoi ka sakna hi a thu tawh, a thunawn a last line hi tawh music hi kituak ka sa ma ma ei tak lak hi maw. Ni hi ne ne tina lak hi maw. Ei la sâng aw tina lak hi chu kei bang khat chu maw. A hung, a drum rolling, a tom song roll dan kha hoi ka sak maw. Ahile ngaizawm zel hi ti aw le. Luma le la ni ka geldok chang i, sun le zan in bing a lun thi lo. Um in best friend ka ko, sam bang ka zal a chung ahi. Sun le zan in bing a lun thi lo. Um in best. Taklak chu lei chu maw. Bang in best friend ka ko ti hi, ai ta chu, i tak chu. Sun le zan in biang a luan thi luang, pum in best friend ka ko ti dan ahi chu. Hi tak a a hung sak dan, la hung sak dan hi neukhat hoi ka sa thim a. Sun le zan a hung kibawzak i ngai chu maw la sak dan hi. I ngaitua leh hung ngai kit tang aw. Nal ka sakna chu. Sun le zan in biang a luan thi lo, pum in best friend ka ko. Sam bang ka zalna chung ahi, la ngaitua thu ai bang ka sa. A thawn hi mai ding maw ka kinepna hi. Zia la vak sak nai le style, a style ma ma. A style ma ma bang khat. Tun tina haw kilek deu a la sakna hi maw. Ken chu nal ka sak ai, a zik chu i bangti ti diam a expression kha a khang lai ka sa. Maw kei het dan a chun a la chia dan kha tawh best friend. Best friend hi a thu hi ka ngai leh, kuate thugen hem leh neukhat crush a la nei thim khat chu hi dei chu maw, best a phuakpa hin a best friend chung ahi. Real story ahile chu maw. Behind the scene chu mai thei. Chu hin tin, Aurora Official in Pu Francis Mimin ka ngaisanna chu a aw hi a sâng a, chun a aw hi powerful ka sa khop mai hi ti e. Thank you. Kipak um e. Sam bang ka zalna chung ahi, la ngaitua thu ai bang ka sa. A thawn hi mai ding maw ka kinepna hi. Zia tak chu maw ka comment no chu. A na na ni na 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 ni na na hi vak tina kha. Neukhat chu a complain type thim lai nei chu maw. A thawn hi mai ding maw ka kinepna hi maw. Zia a thu tawh a kisak dan hi dik ka sa, a expression hi kei dan a chun. Chun a la kinepna kha best friend hin a la koi thawn ziang dan hi na. A phuakpa hi ka hetkhial lo leh Imphal Block VA khu le member poimaw tak khat hile kilawm mi fel ahi, Malsawmlu Ko hi. Ama bang hi tuni tak un hi hung join thei leh kipak um ma ma di a, chop le chil a kibawl ahi. Le Pathian damna ei pia le aman le gen nop hau ma ma ding ka gingcha. Cherubim Mobile Production le hung khangto zel leh amau loi le hung chu tho ding ka gingcha maw phat chuleh. A chian le sem ah. A dau mai ta hi ka la ngaitua phak pua ken le Malsawmlu Ko hi, ken le lyrics ziak hi zia ka la ngai pat hin thiam ka sa. Tu zan bang hin um le chu maw, neukhat kuate thugen hileh a sung lai gil a thil um haw kha le kipholdok le chu nuam ma ma dingin ka gingcha. Comment, D Mangboi Vaiphei, ama le singer khat e. Shout out to D Mangboi Vaiphei, thank you. Kipak um e, ei mi ka favorite singer khat ahi e, Francis hi studio leh live ah kikhel lo a a sak thei hi. Zia hi aman le hung comment intin ken le poimaw ka sak khat chu hi. Studio a sak leh chuam, live a sak leh chuam ti hi a kitam ma ma. Kei le ziate lak chu khat tho ka la sa thiam lo. Hilele tu hung comment hi chu dik dingin ka gingcha. Francis, Pu Francis, nang la comment nop um a le. D Mangboi Vaiphei. Ama le singer khat ahi. Ka kam hian ma ma hi. Kimaichang phatna lam le lo mi fel hi chuleh, Bible student, theologian hung hi ding khat ahi, kipak um ka sei, a ziak chu eihaw hi a celebrity va ti ding a le, Khuti a minthang tak tak, mi zosia va ngaina zaw le kilo le le, khat kâl lak ah lawi leh pai lo ahileh i nam mi ei la ngaina thei umte haw jal kichia zo liu liu hi ama chung bep hilo. Midang tampi le ka het phâk lo ah, ei la ngaina ma ma le um tho ding ka gingcha. Gendok kileu le ama haw jal liu liu hi. Comment-te a dang dang chung in le kipâk thu ka vak gen e. Aw le, kipâk thu. A ban chi kit hi ti aw le. Aw le, aw le. Ka lungsiat a sem zo lo pi, la sing a thim tu khau bang in ka hung suk u ngailu. Tong na nau bang ei la sa lo. I gen nop la nei ha. Khat ve aw ta kha la, la screen kha la share khâk lo hin ka he. Sorry, sorry. Na khop puai. Dan lam ah kha ka hung gen kha a tung nailo zaw ka le tu ah verse 2 na chorus zaw ah, music solo guitar pen kha maw. Tu tak lai kha nal ka sa khop mai, zi la music sunaltu hin ka he. Chuleh, a la sak lam pang hi chu ka gen taksa gual khan kei le ka kisit a. Technically a chu, zaw leh vocal va kigen pha mai mai leng. Zia lai chu aw le, aw chu thiang ka sa khop mai a. Hilele, piting tak tak zo nai deu lo ka sa. Zia lam pang chu thu chuam hilele a music leh a vocal editing hi mi, zia la, zia gual genre la ahin U Gohau hi thiam ka sa khop mai a. Zia gual chi deu a la bawl dite, bawl kit dingte'n le, damna kei leh ama bang zuan thei leu chun hoi ma ma ding ka gingcha. Ziak chu musician le Hindustani ahilo ahileh, pop ahilo ahileh, classic bawl thei dan za chuam chuam zek. Ama tulai zia tawh dungzui la reaction tawh dungzui chance a ka vak lâk nuam chu kei le het tiang ah chu mun khat ah zia kha thiam puai, musician zia kha ka kituakpi puai va ti theilo hi musician hoi. I thiamna mihing chu za chuam chiat ahi. Kei le, ei lam chu gen taksa gual ah ka album bawl ei chu la ngui khat le pang di, a rock deu khat le pang di ti kha intin, musiciante le Hindustani bawl thiam um, bawl thiam lo mai zia khan a thiam lo va ti kha amau bawl thiam chia hilo leh chu kuama thiam theilo ziak zia lam pang kipilvan lang. Musician tampi nei ta, i nam sung ah chun kihau lo le le, i mi matte lam kong hin la sate kipilvang deu le maw. Zia le a kituak, a la tawh le kituak, kei vocal tawh le la kituak kha ziak hi neucha ngai thei a la hi ham ham hin ka he maw. Zia chungchâng kha neu khat. Nang la kisuang la hi la la hi a hoi, zia hun lai kha tawh i te leh technology le chu ti lawm lawm a sâng lo, 2013 ahi tan, ka hi a. Hi chu ka et ei leh a hun hi tu hun a i technology nei hi tawh, zia hun lai technology kha i et ei chun digital kha tam nailo ding ei maw. Zia khan, zia tawh, zia context a khan i et ei chun fu ka sa ma ma ai. Ahileh, zia lah kha screen ka la share kha pua. So sorry. A model nu hi le vak en thak kit i ti ve khat ve. Comment-te kha a hung dungzui khan a la sim le chin maw. Nice work, bro. Mangsing Phun, thank you. Zia lak ah hi a model nu hi a mêl hi a kichian pua, video hile lui ta dan a i gen gual khan kum sawt a la chia tâk zia hin. Kida leh a model nu hile mi hoi tak dingin ka gingcha i. A mêl hi maw a pian. Van chungchâng hile maw. A pian hile a sound ben hung play ing ka tin khat ve vang in a aw. A mêl hile doi um ei mai le maw. A best friend chu le a mat chu le hi mai thei. By the way, Mang Singphun, nice work, bro. Thank you very much. Thank you very much. Bang khat kum fashion tawh media lam hi, technology lam hi a kikhang hat khop mai a maw. Ziak ahi, ningkum ate le lui zo tai ahi ziak khan. A motion picture, a video pen hi chu oimaw umlo ka ti. Bang khat kum 2013, 12, 13 vel a chu kum 10 hung nai to hi huai tawh bang ahi ta ziak khan. Hoi sawt ma ma ka sa e. Le a van lam pang chu maw. Ei le la kidawk kha le nuizat um thim thim bang le um ta mai thei. La la sak le bawn la gen le chu la van chu le hung chu ti mai thei maw. Keu a kha le khat 2011 a khan tu mi ka mak pateu ti le hin lawite tho hi ama, man ti ti di hem, handycam ti chi hem kha ka lau ka sut le tu hi ka et kit ei le mêl le kimu thei talo i gual khop kha la hi maw i lai kha. Zia music video hi Skylight maw. Siamsuan tak kha ama bawl kha hin ka he. Maleh a diakin kei a bik ding a le la promote ma ma khat tu ahi. Ma chung le kipâk thu zia podcast i ti diam, live reaction mangcha hin kipâk thu ka vak gen ei, viewers te'n le le hetpi ding un maw. Skylight Media suan tak. Zia hi comment khat a hung a. Pu Francis hi tulai love song a sak a kikha ta pua, a sa ngai talo a hem. I zia chungchâng hi va gen zot zot ding chi a chu ka koi puai ta le le neu khat ka ngaidan. A sawn nai sam puai maw, dak kâl khat bêk pha le le khawk dem e. Khawk puai, khawk puai. Love song leh gospel chungchâng hi i gen khen dan hi kei ka doi chi ei pua, ka gen mun ta. Lawite tawh ti YouTube vel ah live ahilo ahileh talk show vel nei ka chut khâkna le ka gen sek a. Khen thiam chu a ngai a, hitale le i gen dan pen i gen thiam lo hileh ngai ngai hak a gen thei a, zia chu love song le la, gospel la le la ahi. Zia khen thiam ngai a, ken ka lâk dan tak ah chu, nidang chu zawl la ka sa hitale le thei dan dan ah neilo gen thei kihi, Pathian zia tiang ei tu tai leh ka kam a pawt thei um sun sun la sak ahileh, ei siamtu Pathian ka chawihoi chu ka mawpuakna ka koi ziak khan, chuleh khanglai kochuam vel le thei dan dan ah mi gual ha lo leng le thing umlona gua kimang ti gual ah eng kimat tai leh stage sung vel ah love song sa va kiko ko sa khan, gawtmun lutna lawm lawm hilo le le maw, Pathian chawihna la zawk kha hung hile ti kha keima personal thu hi a poimaw hileh chu ken chu viewers te'n le le het ding un. Tu a sa di ti le le live a le ka sa ziang tho, a khawk puai zia lam pang chu. Lai tho music hi i thil dan hi maw. Thil thiam a ngai, ei lam hi chu kithil thiam lo hi a ziak chu art sa hi i thil kha ngai i lâk dan kha maw. Arts nuai kha um khawm ve hi ziak a khan, zia hi neu khat a gen dan lam hile kithiam lang. Love song lam pang chu sa talo le lo hile le ka bawl bêk bêk ta pua, a poimawna mun ah chu ei ngaina e, zia sak piak ti ti leh chu sak maw diak lo ahi ti kha dawnhuna dan hi ne, ka vak gen sau sek. Khawk puai, khawk puai. Ahile a ban chi kit hitin aw le. Len a tangte dang, kum le thate a tha. Aw kei suilung, la thak thei di. Len a tangte dang, kum le thate a tha. Gen o. Ka kha pun khat, vocal kha ka va gen sakna kha. Len a tangte dang, kum le thate a tha, tina lai tak pen kha, te a thak tina pen haw kha, neu khat vocal kha maw. Zia khai chu ka va gen sek kha, tua i ngai le maw. Neu khat chu kisitna um sek. Studio i lut leh zia lai vel kha i ti hum bo suak sek maw. Hilo le chu ti lungthim bang kipu sek sa hoi thei ma ma di ti oi le le. Pathian jal a thiam in thiam kilen le i bawl mun khawp ai leh neu khat kichangkang deu hi, tulai gual lawm lawm hi theilo ti thu a neu khat. Zia tak lai tak kha vocal kha maw. Va ngai leh chun nang le he vel la ti. Te a thak ti kha. Hung play kit ing ka. A kisa mawng lo leh kilawm hile le. A vocal kha neu khat kilawng i ti diam maw. Stable lo deu. Vel um ven te. Hung play kit ing ka le. Len a tangte dang, kum le thate a tha. Ken chu critic di talua le ka he puai, a nal chu ka sai ing e. Na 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 na, tina chu neu khat i, a tawpna a syllable pen kha chu neu khat maw. A kichian pua, kak tina pen di hem maw. Zia kha a dictation kha maw. A phonetics haw hile la chu i thu kigen zing gual le kichian fok fok in seng len chu nal zo lo le hi. Ken chu hoi ka sa tho hi. Wow, guitar tone. Zia hi, a video i va ken le chun, zia chutpi midang hileh kilawm maw. I dan a pangpa kha hi talo. A um dan hi, a supporting role i ti diam, a negative role la pa pen hi mai thei di dan e. A um dan hi, tangvalpa kha, i pa hin a lâk piak dan ahi chu maw um dan chu. Di dan ahi chu, a um dan hi a la chia dan hi. Tangvalpa â ding kha best friend chu hile le, a guk ngai maw. Zia kâl kha khat nu in he phalo ah, tangval dang a la nei ti dan deu hin a chia dan hi maw, a motion tak hi va kit le le. Moina Fi, Pu Francis, I love your voice. Thank you. Thank you, Moi. Kipak um e. Hello. Hello. Lawipa hi technical lam ah buaina khat um hi din ka gingcha. A thip veng veng a. Technical lam buaina neu khat um ahi, viewers te khan le thiam hi ti. Hello. Hello, hello, hello. Oh, so sorry. Ka technical problem hung um a, neu khat hung buai ei chu. Nga khol lo, khol lo. Sorry talua. Entute khan lungsiat in ei la hethiam ham ham aw. La dawk nai puai. Hello. Hello. Le he thei maw? I ken he thei. Kei hi dawk nai lo maw? Ka aw chu pawt ta maw? I a pawt ta. La dawk ta chu. Ka screen chu le ka hung mêk dawk kit ngai di ta hi lam ka da ta ngei. Technical problem hi lungsiat tak mai a kha, lawi leh paite khan ei le hethiam ham ham le. Khoi tak ei ta kha, bangchan a kha hung mangthai ka ei ta kha. A nungaknu khan a la hetpi lo. A pawsalpa khan chu a best friend kha guk a la ngai maw. Ti dan kha hileh kilawm in ka he, i kihona kha. Zia kha, a thu dan tak kha chu i tangvalpa khan chu a la ngai thim ten ta dan ahi chu maw. Hile, lungthimna maw. I dan a lawipa'n link ka hung piakna pat a kha ken le ka click daw ngai dei tai la. Gen ngam lo, lel ngam lo best friend i hi ziakin ka lungsiatna. A kizei lo, kizei nai lo talo nalai la. 17 watching. Kipak um e. 17 watching, kipak um e. A la ho ho, a la ho pipi o lawite kha. Van hi du thusam a kuama'n kinei zo nai lo ahi ziak khan, viewers te'n a le thiam zel hi tiu in, hung hoi to zel ding ahi. Viewers te kha really, really sorry, power shutdown khat hung um a. A hung thi vak ahi. Viewers te hin a kit a la react ding haw bang hi maw, request bawl sek leu ka nuam a. La i nam sung hi la react thei ding tampi um a. Zia vel bang chu Cherubim Mobile Production in hung bawl zel leh subscriber ei ti, like, comment, Follower haw chu en in a di kise pai leh Pathian ei pe zel mai ka koi a maw. Tia dan dan hi. Nang bep bep la dawk mai ta ei min. Kisuang la le um kin le a lo thei lo maw. Kisuang la, ka kisuang la ma ma ei, tu kâl a kha hung thi zing a kha viewers tawmna kang kha la bei eng nim ti le la pung kit a, thank you so much, ka kipâk talua la hung pun beu a. A tawpna lam le hi di ta, Francis Mimin tawh a tawpna lam kinai deu deu a, neukhat hung kawm tak lak hi kigen ahi. A la chia dan a hin a best friend nu hi la doi thim a, khat nu hin a la hetpi talo, lungthimna dan ahi maw. Ngai zom tiu le. La sui lung hei mai ta nu. Zailam ka oi oi sim leng ding dong lo bi. A kichian ta khu la maw. Tangvalpa'n a va sit daw hi talo hi. Va sit dawk ek dan a ta. La tuak dan hi. A chia dan tak ahi chu la va tuak khâk dan ahi ta chu maw, la lawinu hi, la best friend nu hi. Nang la va tuak kha em, zia gual leh. Ken chu ka gen nuam diu ka he puai, ka tuak kha di. Ei hi, bang ti ti di hem, zia gual lam ahi experience le kinei bêk bêk pua, i kum hile naupang nalai maw. Ahileh zia la va tuak zing ahi bang gual a la um e nang? A phuaktu kei le chu gen nop hi tam ma ma ding ka gingchang. Kei le ka experience hile chu, zia mun chet hi ka experience hile chu ken le chu ka gen di chu hau ing ka e ka ti. A mun chet in vang chu gen nuam pua'n tin. A chuam a kimutua phat le chu tulai leh WhatsApp vel chu pâk lak lak mai thei. A phuakpai ka ngaitua leh, real life, based on real life ahileh chu lungsiat um ma ma mai thei dan e. Bang chi leh kichia zom zel kit intin, zia request. Tulai gawl khâk corona leng a maw, ka hile ka gawl khâk thim ei le thiam aw ka kihu le le. La tawp ma un lungsiat in la pakhat bêk live in hung sak piak thei le ti ahi e. Ka he puai, tu zan ahi la ready diam ahiloleh hun dang kit a dingin live ti mawngmawng a nang hi la hung live theina di guitar hung kipêk a lai. La panga vel i sa dingin khatvei hi hung kiging thei le chin chu kipâk um de hi. Ti a kâl la kâl sak eng sâng a hin maw bang ti la gel diam? La fans te a ding a hin, la fans hi tam ma ma ding ei. Khat a um le le ngaina tia ding a chu sak thei zing maw lemchâng hun ah. Tuni tak a lem lo ta le le. Kei chu ei ngaina lote le ka ngaina, ei ngainate le ngaina ka hi mai a. A ziak chu la chungchâng hi i doi dan mihem kibang lo ahi. La sak thiam zosia len le thiam kisa diak lo hi ziak khan maw. I la sak ngai nuam khat le ni aw khat chu kipâk um talua mai. Chi zom hi ti le. Mi hi i ngainat le pha eng maw, mi muda sâng ahi. Chi zom hi ti le. Lo leu dam lo best friend, i hi ziakin ka lungsiatna seu zo lo pi. La sing a thim tu khau bang in ka hung sut u ngai nu. Tong ka nau bang ei la sa mo. Zia chun a kizik chet ta chu. Case. Julie Chingboi. Julie Chingboi ama hi. Ei Vaiphei chu hilo dei chu maw. Ka het khial lo le maw. Zolma Wardi lel ahi K Thangboi. Ama album a lel pang kha hi ngei ngei in ka he. Ka het khial a le ngai thiam in tin u. Chun zia interesting ma ma kha, makeup hile Dingdi Khaute la hi dan ahi lam e maw. Ahi lam i Dingdi Khaute, artist khat ahi ama hile. A la kithua thei ma ma dan ahiu. Ahile bang chu hi zing le le, kipâk a um a, tu zan ah Francis in ei hung join chu tawp ma in kipâk thu ka hung gen kit a thiltute'n le. Guitar sâng a raw voice ma ma ngai tum ze. A thei leh, a react di la nal la sakteu kha, comment box haw hin a thei leh hung drop piak leu chun kipâk ma ma in a Vaiphei la haw kha maw. Zia sâng a phazawi ka chang a le hung react mai thei kei hi. Ka he thei nai puai, ka phur dung zui e kei hi, timing umlo, kuate thugen leh rule nuai umlo. Zia hi khat la sim di, nop um khat chu. Pu Francis Mimin hi tawh khatvei live concert kinei kit thei hen la. Zia na chun ama ngaisâng a panpi nuam le um mai thei, GPay number tawh support na ding. Zia hi bawl thei ma ma hi, ei min i bawl zong sak pua maw. I chi i nam ngaina tak tak le a um thei a, hi khatvei hi bawl hi tin u advertise piak ah a lem thei ahileh bawl ding hi ngaitua leu hin chu maw. Thil sia hi dingin zia chungchâng hi maw, chuam ta i. Neukhat vak gen veng ka tin. Ken le zani dung vel ka la ngaitua poster le ka la siam a. Tu kei a chu live ahi hi ka kisuang pua, equipment sa fu lo ziak ahi. Mary kha home concert dan a neipi ding, edit ah zia kha, zia masang ah la request nuamte khan GPay through ah dangka 500 a kha la request, a request zat zat uh kha live a sak sak a zia kha a premiere thaw di ti vel kha le ka ngaituana la um a. Tu nang channel hi zia lam pang kai hi hoi ma ma ding ka gingcha, nang ti live thei le hi hoi deu ah. Pan hung la tak tak le chun a kei bep le lo maw. Lawite chun doisak in hung gen u. A kei hial chu lo tak le le artist tampi um a. Pan la khawm zel leu in ken le neukhat zia chungchâng ka vak gen ahi e. A bang khat hi, a quality vang chu ka gen ngam pua e maw, a kua kua. Kei chu tak a hi kisuanna leh kigenphatna lam pang thu in la lo in maw, lawi leh paite nei la hetthiampi ding uh chu zia tak mun a hin mic ti haw, sound card ti haw um a, kei le microphone ka hau pua, ka sound card input i le pani bep bep um. Ahi chu live bawl hi ti hin mun khat a pat hin i bawl khawm le chu a na vakna khat chu i routing bawl khawm di hi tam a, laptop a pat sound card, sound card a pat laptop a zaw leh i monitor a hung lut di a zaw leh software, software a pat hung lut ti khan set up di hi a tam ma ma eng a, ginchâk gual in a bailam pua. Ahinla mi hin a la ngai tak u leh amau hin final product ti kha expectation hi a la nei sek ua, amau le oimaw um diak lo ei maw. Ahinla zia chu a langkhat lam in ka gen nop chu artist-te Mary ahi, Francis Min ahi chun a dang dang la sa thiam le i hau tho ei. Hi chun live concert ding chu ka he puai, ki hung en leh bang gual in a kibawl thei diam, keima hi ka umna mun hi gamla, etsakna'n Lamka sung vel in ki um hile chu kei a pat a chun a buai lo ding e. Leng ahi kei kiang ahi bangma ngailo a ti hi bawl zing thei e. Kei chu very open ka hi maw, zia lam ahi ka lunglutna hi ziak khan sum muna ding leh muna ding lo chu ka ngaitua nai ta dilo ahi ziak chu ka nêk hawlna ding ah ka ngaitua thil le hilo ziak ahin. Hilele, a lem thei ahile, subscribers tu online a um leh la en kit dite'n ei la hetpi ding uh chu artist-te hi i support uh ngai tak zet a, Kei ngaidan chun ka personal ngaidan neu khat va gen ta leng sau thim le le. I la hi i nei a, a um ahi chun i nam pau hi bei lo ding tak ahi, um zing ding ti nai. Mi la i ngai tam ah sap la chu ka ngai nuam hi ken le. I sap la tawh ei la chu i compare le chu chu i tuk mawng mawng lo ding e. Amau a chu 1950s, 60s lak a le a quality mawng mawng le hoi tai. Maw. Zia kha i expect ahi chun chu hi theilo ding ahi le le. Zia level i phâkna ding chun tu hi i step u chu i kitawsawt u leh zia level chu kum 5 kum 10 ah ki hung pha thei dingin ka gingchai. Zia chun thiltute'n ha pan hi tin u dan ah ka moderator pa'n a hung proposal gual a hin, la en khate hin la um u ahile, Aurora Official lungsiat in a lem ahileh, nang number kha le pian lang, kei number le pian lang tak a hin, pha a sak ua ahileh, ei hung contact nuam a um ua, zia chungchâng hin kithuapi ding dan, bawlkhawm thei ding dan i ngaitua thei u ahileh chu, ngaitua ding ah phone a le kiho thei ahi maw. Zia chu thiltute le ka chialna hi hen lang. A ziak chu, Vaiphei hi artist i tam a ting ka, 10 val i nei ui. 10 val i nei ua, ahin i et ahi chun tu'hin a diak ah Lamka lam ah hin ti live stream bawl thei ding le ki umdok theilo e. Zia hi i support u ahileh, a kua pen a ti le umlo, man man in a mat thei ua live stream haw bang ah kipawlna um theina ding a le, equipment hile a man tam puai. Mi khat chun computer a nei ahileh kiphal tak ah chu sound card i vak chawkpi e leh, a dang chu lampi um i ngai, microphone tawh sound card bep bep hi poimaw i tu dinmun a ding ah chun maw. Ziana ding ah chu a pangkhawm nuam i um a, lockdown sung a le i nam la haw i ngainop ai chun pangkhawm tin, 500 hem 1000 hem tin sepkhawm le in sound card hi chu 10000 sung a le kichawdok thei. Chun microphone haw bang hi kei mat haw i condenser e hileh le man tam lo, 10000 ti leh 20000 sung vel ah kichaw, kipedok ah i artist teu kha ti kha mat ziang thei ei chu. Maw, haksa lo ai. I ziak chun, zia gual lam ah i pankhawm theina lampi ua um ah, mun tin tâng tin ah a la um, i unaute kiang in kigen sawn hi tun kipanpi tua thei leu hin chu, ti chu ka du thusam kei lam pat ahi e. I min nang la gen nop a mi leh, gen o, a tawpna dingin a viewers te ahin, artist hung thakte ahin chun, mipi'n bang gual a supportna artist te hin a poimaw em chun, artist te hin le tu sâng hoi zaw leh pha zaw bang gual ah machâl ding, kibawl leh kimasawn thei diam ti ngaidan haw la nei ahileh, gen le chun kipak um in ei. Ken ka vak gen nop chu, artist a kitam a, a dik tak in, tu a lawipa gen gual a khan artist a kitam ma ma e, 10 active va ti ding ah la hilo deu, active lo ti ding ah la gen theilo hi a kitam khawp mai sung a hin. Le active zing lai le 30 val bek kihi mai thei hi. Ena chung chuan a hin neu khat hi, artist ah kipe ngal ngal hi tak hileh, a diak a kum naupang lamte hin i bawl ngal ngal ei leh neu khat, i thanopna hileh pan lai tin khenkhat la kizil pei lo, ahilo ahileh mani sum leh pai neilo leh le kua'n ei kithuapi thei diam ti haw hawl thiam ngai ka sa. A diak in ei sung hi kiphalna hi neu khat mitvakna lam hi kinunung deu ahi ziak khan, sa deu ah i lunglutna chu phut a phut mai ding. Kei bang hi ka album siam masak ding ah bang hi in gap dek zen ah pan a la la ka hi zia gual dinmun kha ziak khan a thui le saupi hi kigen nuam bek bek pua. Hita le le zia lam chu hilo in, zia gual tiang kha la kipang a le ti tiang hi kihi ham ham ahi ziak khan, bang hileh i nam sung ah la sa pawlpi Vaiphei Artist Association bang function ma ma ahi ziak khan la sa hi mat thei di kitam lo hi, a thiam lo chu hilo hile le pan la zo tak tak lo hi ziak khan a hung hi thak dingte'n le hoi deu in mi class tiang pha thei dingin, mi level tiang, ei local ah, Thadou, Kuki, Mizo, ahilo ahileh Hmar, pau chuam chuam i kiang kiam ei suapi chêngkhawmte level tiang pha thei ding ahin, a sa zosia'n pan la leu hin, I thiam, i thiam lo ti pen kha chu a judge ding kha mihing a ngaithatute kha hi ziak khan. Eima thiam i kisak hun tawk tiang khan pan la zel leu hin. Zia chu i nam a ding a i contribution hi mai ding ka gingcha maw zia lam pang khan. Chuleh, ka va gen nop chu, la phuaktute hawi lei tawsawt ma ma doi um ka sa, zia channel a bang hi pan lawite'n le hung lau hen lang, a diak a tu Sang, ama bang hin pan hung la zel lang, la phuak thiam haw bang hi, tin hung holimpi thei leh, lampi ngaitua ngai le le, a masa ding a nunung ding ti haw bang kidot a ngai le le, kipanpitua thei dan dan kipanpitua zel leu hin, documents ding hoi ma ma ding ka koi zia lam pang chu ka va gen a, kipâk thu neucha, kipâk ma ma le le tampi kigen theilo di ziak khan viewers te chung in kipâk thu i gen a. Dakkal khat hun lei seng piak u, keima mimal bik in le kipâk thu ka va gen chun Cherubim Mobile Production, a kei, a mi lak a le a va hit pen lei lo tulai tak ah zia gual dinmun chu thei ding ah platform lei va piau a, kinep phâk lo pi hi. Hita le le, zia gual tiang ngaituana la nei u lunggel pi ting ka hung sa, Pathian in hung malsawm intin, ka gen gual khan, Pathian mi ei pe zel ding ahi, tin tawm nga ten bawl to zel in kiman hun hun a i ne khawl nailo ziak khan, hun awng i nei hun a khan pan hung la to zel leu chin ti kha doisakna tawh kipâk thu gen senlo lungthim ah um zingte kâl ah kam a neu khat, gen thei sunte ka hung gen daw hileh phan tin ka kipâk khop mai a, hung bawl to zel un ti chu ka hung vaithâkna hi ka kipâk. Ahile la, thiltute zosia tuni hung jointe zosia la chung un a vêl in Cherubim Mobile Production a pat in kipâk thu ka hung gen ua. Kei mimal tak in le ka hung gen a, tu sâng a hoi zaw leh pha zaw hin kisawmdawl zel hitiu ti chu la panpinau chu ka hung vêl dot uhi. Umna mun chiat in mangpha hitiu aw le, next episode a la ngâk zing hitiu. Channel le la subscribe tei tei un.